Iyi ndi breaking news kuchokera ku Kamuzu Palace kuja komwe kumakhala a Peter Mutharika. Inde Peter Mutharika wakanatu kusaina bilu ija yololezano aphungu a nyumba ya malamulo kuti azikhala nawo kumphika komakapanga budget ndi CDF azithirapo mulomo nkuona mmene ndalamazo zikuyendera. Wayikanatu kuteko kuyikana kwake pa zifukwa zotani zikuchita kuonekeratu kuti tekhani zono tisakuakhulupirira mamulumuzana amenewa kuti angathe kumala zapo ndalama. Tifotokoze motere kunena kuti kunalitu kumapeto kwa chaka chatha pamene aphungu anayimba nyimbo komanso kudikula malikhweru ndi malikhweru mu nyumba ya malamulo Parliament Building ku Lilongwe kumenekoko atakwanitsa kudutsitsaru bilu ija imene imakamba zoti lamulo lisinthidwe kuti akhonsolo asamakhale iwo oyang'anira ndalama ya CDF, ndalama yomwe aphungu amapatsidwa akatukulire kudera kwawo, ndalama imeneyo asamayipangire mabajeti ndi akukhonsolo koma iwo ngati ma MP azikhala nawo kumphika kukapanga budget ipo ndipo azikhala iwo okhala ndi mawu ochuluka kwambiri, azikhala ndi mphamvu zambiri poperekano budget ya ndalama imeneyo kuti ikagwire ntchito moyenerera. Kunena zoona panalibe phungu olo mmodzi amene anakana kuti bilu imeneyi isadutse. Wina aliyense anayivotera kuti idutse ndipo chisangalalocho chinayi choti kunali mbali yotsutsa mbali yolamula onse ankasangalala kuti apanga chiganizo chimodzi osatsutsanako olo ndi pang'ono pomwe. Nawo kudutsitsidwa kwa bilu kumene kuja zimatanthauza kunena kuti biluyo imayenera ipite tsopano ku ofesi ya President Peter Mutharika kuti akaunikire kuti bilu imeneyi ikuyenera isayinidwe kapena ayi. Ikangosayinidwa kumene kuja tsopano lisanduka lamulo, aphungu akatero ndi kuti ndalama zija m'manja mwawo zizifikamo. Ife tinakamba kuona kuti Peter Mutharika musewale ndi profesa, ndipo profesa wakewo ndi zonena kuti ndi uprofesa oyang'ana za malamulo ndi professor of law. Ndi zimenezizi kamene kasunga ntchito ka mu field yake sizoti zita kumpomboneza. Tiona kuti apanga chiganizo chotani finally maziro ano charuka chiganizocho ndipo chili mu chikalata chimene muchiona pa screen panopo akuti press release His Excellency President Professor Arthur Peter Mutharika has withheld consent to the recent passed Constitution Amendment Bill of 2025. Akuti olemekezeka a President ya dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi zonena kuti akanatu kusaina bilu yomwe inadutsidwa m'Parliament mu chaka cha 2025 to ensure that development projects at the constituency level continue to progress without compromising financial integrity. The President has issued the following directive. Akuti kuonetsetsano kuona kuti poti apapa akana kusainira kuti limene likhale lamulo tsopano kuti CDF izipitirira kuyenda bwinobwino opanda kusokonezeka ndi chiganizo chomwe apanga Peter Mutharika pano pachi ndi zonena kuti iwowa akutumatu kuti anthu awa apange zoterezi, ndipo izi ndi mbali imodzi yoonetsetsa zonena kuti ndalama zija pasamakhale kuzisokoneza kuti ena ake mwina apeze kuti ayamba kumazitapita m'matumba mwawo kapena kupezerapo mpata omazikhotetsera kwina kwake. Ndeno anthu awa akuyenera apange zoterezi. Akuti the Ministers of Justice and Constitutional Affairs and Finance and Economic Planning to draft guidelines for management of the Constituency Development Fund CDF. Akuti tsopano anthu awa kuchoka ku nduna umene wakuti nduna zoyang'anira za chitetezo komanso nduna yoyang'anira za chuma, anthu amenewa akuyenera tsopano alembe ndithu ndondomeko tima guidelines komanso mwina malamulo toti tithandizire kuti ndalama zimenezi zikamaperekedwa kwa aphunguwa zisayethere palilime pawo kapena kuti mwina mwake zikhotere kwina kwake. Ayike ndondomeko zokhwima kwambiri kuti ndalama zimenezi zipangidwe manage bwinobwino. Misonkho ya Malawi siyofunika kusewera nayo His Excellency the President reaffirms his government's commitment to ensuring that the management of public funds, particularly the CDF, meets the highest standard of accountability, transparency and fiscal responsibility. Akuti olemekezeka a President wandizona akutsimikizana apa kuona kuti boma lawo ndizoti kuzipereka kwa mtunthu kuonetsetsa zona kuti ndalama za Malawi zikumalongosodwa bwinobwino
kuti pasamakhale wina wake ozipindira nthumba yayi makamaka CDF kuti ikukwanitsa ndithu kumaona kuti ikumayenda zochitika pa mbalambanda pali accountability transparency zochita pa mbalambanda komanso sikungoonongedwa basi wamba iyayi kuonenso ndalama zikagwira ntchito yake yoyenerera osati kumangoononga nde iwo ayika ndondomeko zokhwima kuti ndalama zezi zisamatayikire pena pake yayi asaina ndi Kathy Maulidi, Presidential Press Secretary pa 6 January 2026 ku Kamuzu Palace. Pamenepo tunde zamveka bwinobwino. Funso ndi limodzi pano kunena kuti kodi apita Mutharikawa ndakuti no akana kusaina bill imeneyi chifukwa chani? Chifukwa tunde ma MB osadzana asangalala nayo ndamayembekezera zonena kuti akangosaina ndi kuti zawo zikhala lero kuti pamene popozayera ifo azikakhala nawo kumphika kuja poyankhulapo tiwo amatero ma MPwo adzikakhala nawo kumphika kuja kopanga budget kumata kuiona ndalama ija amene ikuyendera bwinobwino kandi ma procurements mene zinthu zokagulidwa kandi matumba cement kandi chani kandi matabwa mene zonse zikuyendera iwo azikakhala kuti akumathiraponso mulomo zani ife tinkanena zoti athinki kuoneka ngati ndi bill yabwino fa zonena kuti anthu aja nde kuti azikapeka ndendende zomwe zikuyenera zizichitika mzitukuko mukapange pakuti dera ndilanga musamapangeni ako consolo nawo panali munthu wina wake anakamba zoti musalole chonde musalole ndalamazo kuti zifikire m'manja mwa aphungu amenewa fwa kungowapasa amenewa nde basa alemera anthu amenewa azingodya ndalama zimene azingodya nazakhala pasi nthawi inayo kukhala pasi kulingalira zimene zitota munthu uyu kuti amayankhula zimene zifukwa chani athinki mwina mwake ali ndi kakulu kena kake kuti notino inde aphungu timaziwa zoti beti makakira kuti amadya mbava ni mbava basi aphungu ambiri beti makakira kuti ni mbava kuti amadyabe misonkho yathu nde kana zangopanga tiki kena kuti kapena munthu uyu ali ndi point nawo ndi nkhani yomwe inopita Mutharika akubwera apa nkuzakana kuti alamulo sindikusaina chimene chikufunikiraso apa kuti kupoti mwapangaso choncho ndifunanso mukhwimitsenso malamuloso ndipo mwike ndondomeko zabwino zokhwima kwambiri mwero kulimba ndondomeko zokhwima kwambiri kuti apa ndi ayivere fungo ndithu ma MP amene waizingodusa pamphuno pa ndalama cholinga choti ndalama imene itetezekwe ikapangire zimene zikufunikirazo nawo pamene papano ndi pamene tingathe kuona kuti nopali chifukwa chachapangisa kuti iyeyo akanire nkhani ndonena kuti mantha wanena kuti lamulo lija likuona kuti lilibe chitetezo chenicheni lamulo lijali limene aphungu ajali panga kuti nopita Mutharika asaine aliwonikira bwinobwino ta lilibe chitetezo chokwanira choti ndalama ichikatetezeka nawo khangati mutengano nyama nkuiba nkumpatsano ofisi inotsopano muyembekezera zotani opandaso nde kuti kunyamula mfuti ndikumamugadira pamenepo kuti nyama irusa ipange mukuyembeza kuti chomwe zichitika ndizani ayitafuna nyama ija mana nde akunoti mpofunika ngati lamulo limene lili apa akulibweza libwerireso nde kuti ku parliament akakambirane akaike mwina akenso kupanga consider ndizina komano ndizoti zokayikitsa kuti lamulo ndalama zikangotino zikupita m'manja mwa ma MP amene wawa akhoza kumakangozira avwaza nde kupewa zimene zozo akuti ayi naoneka bwinobwino ngatiso munthu amene nene matsata malamulo apapa lamulo lili kuperewera zina zake lilibe chitetezo chogadira ndalama zija aphungu amene wawa nde ayi sindikusaina lamulo limeneli mwina kapena ngati lingabwererenso ngati angalikakaloso mpaliamenti akakambirana kazikakhala motani koma amene zikuyendera ndi motero ndithu nyuzini mawa ndi pamene kuti abwere ma detail ochuluka makamaka pa chifukwachi kuchita mbasula bwinobwino tizamva mawa bwinobwino kuti kodino akuti nchifukwa chani kwenikweni komano malinga ndi mapoints omwe atipatsa nkhani za transparency ukamba zoti tikufuna ndalama zitetezeka zikira pambalambanda amene kunena kuti ndalamazo lamulo lija linkuthekera kuti ndalama zija sizingamakachitike zinthu pambalambanda ndalama zikakhala zosatetezeka no accountability no transparency ndikupokopewa zimene zozo akuganiza zonoti apa pachati pange tingotani tingokhasula lamuloli sitikulisaina mmene ndi mmene zayendera Peter Mutharika ujayi ndonena kuti ndidada mwamveseseti iye ujayi silevo yayi silevo yonena kuti ungakhale basi nkunoti muyenda basi ndi zomwe zikuoneka papa fande kuti waunika zinthu zimene nofere nakatha kuti zinthu izizi zabwinobwino koma iye watha kuona kuti zinthu zitu zikhota pena pake something is fishy here pali china chake sichikuoneka pabwino apa siyamano pali nthawi zina zake akuluakuluwa tikakamba zakolo ndetu kukamba ngati wankulu kumbali ya malamulo sina ngati professor
amathano kuona zinthu zimene feyo sitingathe kuziona ya nkuzioneka bwinobwino kuti apo zikatayikira apo awusakuziwa koma zikatayikira apo tikupewa zonsezi tingokhasula zili bwino pamenepa ndithu muli maganizo ena lonse mu comment section koma mulemezanso maganizo anzathu akuti